Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Amek tettili? Acḥal ayagi? Ewi, d akka ṣabun 12. D akka ṣabun 12. La, la, la. Ur tekkiḍ aqamum-iw. La, la, la. D akka ṣabun 12. La, la, la. Ur tekkiḍ adamum-iw. La, la, la. Ferrej ya Rebbi, ferrej, tezyaw akk truḥ deg-sent. Ala nekk i d-yeqqimen, ala, la, la. Xam iqewqawen. Ferrej ya Rebbi, ferrej, ruḥeɣ akk deg-sent. Tizyiwin-iw akk qeɛden, ala, la, la. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim? Aḥeqq Rebbi yeɛǧeb lṭu-yagi. Iwet ugeffur, umbeɛd, mačči d tameɣra n wuccen. Voilà, ccɣel n tmeɣra n wuccen. Iwet ciṭuḥ ugeffur, umbeɛd icreq-d yiṭij. Comme, yeɛni, ussan ɣezzifit par rapport ar zik. Anɛas, ssufɣeɣ aqjun. Ad nexdem akka tavidyut tamciṭuḥ. Ad nehder ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ugad-nni yettarran iman-nsen, ur ẓriɣ ara anda wwḍen. Yella yiwen, ur s-id-ḥekkuɣ tagi, teqsiṭ-agi. Azul fell-awen, d aḥmayan. Rǧu ad wen-d-xedmeɣ ciṭuḥ, xaṭer, mačči d aqamum-iw i yenfɛen, ha-t-an acu yenfɛen. D lecɣal-agi i d-ifka Rebbi. Subḥanu! Wagi d lxelq n Rebbi d ṣṣeḥ. Ma d nekkini mačči d Rebbi i d-ixelqen, d yemma akked baba. Imi tennam, yella yiwen, yeɛṣa. Yeɛṣa, c'est-à-dire, akka, yewɛer. Yewɛer, d abundi taddart, a sidi. Ayɣer? Parce que d baba-s akkenni. Ihi, yiwet tikkelt, nekkni si zik twalaḍ nesɛa wid ifettun akkagi, wid i d-ittaken, zziyar, i s-neqqar, truḥ ad tzureḍ. Yella yiwen ccix, mačči am lecyax-agi s taɛrabt neɣ acu. Yella yiwen d lwali, akken i s-neqqar nekkni. Mačči wigi ɣran Leqran, neɣ, akka, ttwalin ar zdat. Ih, ikker-d akka mmi-s-agi ula d netta kif kif am baba-s. D ibundiyen di taddart. Mbeɛd, netta, lwali-agi, neɣ aqerru, neɣ amɣar azemni, neɣ amek ara s-nsemmi tura, zik-nni ur ẓriɣ amek i s-semman. Yessen-it, yesla yes. D aḥeqqar, yeɛni, ttagaden-t akk i taddart. Dɣa, yekker-d mmi-s-nni, yenna-yas: "A baba, aql-i ad ruḥeɣ ar flan. Ad ruḥeɣ ar Ḥmed Aberkan, ad t-ẓureɣ." Ad truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan ad t-tzureḍ? Wellah ar a mmi ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ihi ma ulac uɣilif in-as, ad k-yeqqar baba acu tenniḍ deg-i. Xaṭer baba-s-agi, tellement d amafya i taddart, iḥeqqer lɣaci, yettɛerri lɣaci, yeɛni d aḥeqqar, d aḥeqqar, netta yefka-yas Rebbi ṣṣeḥḥa, yeɛnu akkagi igad, msakit, akka, imeɣban akk, iḥeqqer-iten. A nekkni de toute façon, acikur yiwen kan i yettilin di taddart, ulac acikur ad t-iqabel. C'est rare anda as-d-isɣam yiwen. Wagi d acikur n taddart. Ar mmi-s-agi diɣ kif kif ttagaden-t akk medden, puisque baba-s d acikur. Yenna-yas baba-s, yenna-yas, ihi, leɛna-k, puisque ad truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan, ar Ccix Ḥmed Aberkan, yenna-yas, ihi, seqsi-t fell-i. Yenna-yas, acu tenniḍ i Dda Ɛumar? Ma as-nefk tura isem, par exemple, Dda Ɛumar. Yenna-yas, d'accord, yenna-yas, lɛar d as-iniɣ. Asmi yewweḍ uqcic-agi, d nnuba-s ar zzyara-agi, "Slama-inek, acu k-id-iceqqan akka?" Yenna-yas, "Nekkini d flan." Yenna-yas winna, "Leɛma ssneɣ-k." Yenna-yas, "Mmi-s n Dda Ɛumar." "Ah, mmi-s n Dda Ɛumar." Yenna-yas, "Ssneɣ-t Dda Ɛumar." Dɣa, yenna-yas, "Justement, netta i d-iceggɛen ar ɣur-k même, ak-yeqqar, ini-yi-d acu tenniḍ deg-i." D acu s-d-yenna, Ḥmed Aberkan? Yenna-yas, "Wellah ar tewwḍeḍ ar tqacuct. Tewwḍeḍ au sommet. C'est-à-dire dayen, acu ara ternuḍ? Ma tewweḍ au sommet, dayen. Aqcic-nni yefreḥ. Yefreḥ, yettaḍsa, ɣur-s tameɣra. Ileḥḥu-d deg ubrid akked terbaɛt, la ttɣennin akk. Baba yewweḍ ar tqacuct, baba yewweḍ au sommet, baba yewweḍ, d netta akk i d amezwaru di ddunit, atan, netta yenna-as-t-id s lmeɛna. Umbeɛd syenna, aytmaten, yewweḍ-d. Iwala-d mmi-s-nni yettaḍsa, yefreḥ, dɣa ula d baba-nni yeḍsa-d. Acu akka i k-d-yenna Ccix Ḥmed Aberkan? Yenna-yas: "A baba, icekkeṛ-ik-id." Aw! Yenna-yas: "Amek, icekkeṛ-iyi-d? C'est pas possible, ma icekkeṛ-iyi-d, ṣafi am nekk i iga, d aḥeqqar. Deg wasmi d-kkreɣ ḥeqreɣ medden, deg wasmi d-kkreɣ ččiɣ medden, deg wasmi d-kkreɣ, amek i s-qqaren akkenni, escroquiɣ medden, yerna icekkeṛ-iyi-d. Ah, ṣafi wagi, ihi." Yenna-yas: "Teẓriḍ a baba, yenna-yi-d baba-k Ɛumar, Si Ɛumar, yewweḍ ɣer tqacuct." Huh! Dɣa baba-s-nni iddem-d aɛekkaz, iwet mmi-s-nni ar gar tuyat. Ur tsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ ara, yerna tɛawdeḍ-as-id. Acuɣer a baba, ayɣer akkagi, ayɣer ay d-tewteḍ? D netta i d-yennan akka, amek yerna tferḥeḍ? Yenna-ak-d baba-k yewweḍ ɣer tqacuct, yerna tferḥeḍ? Yenna-as: "A baba, nekkini ǧeɛleɣ dɣa d ṣṣeḥ tewweḍ ɣer tqacuct, anda ẓriɣ nekkini." Yenna-as: "Ẓriḍ a mmi, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Nnig tqacuct acu yellan?" Yenna-as: "Ulac. Yella uɣelluy. Mi tewweḍ ɣer tqacuct, ḥaca aɣelluy ad d-teɣliḍ. À savoir amek ara d-teɣliḍ. Ma ɣef uxenfuc, neɣ ɣef iqejjiren ad rrẓen, neɣ ɣef uqerru ad temmteḍ direct. Soit ma d-teɣliḍ akken i tqacuct. De toute façon, ulac les escaliers, hein. Ha, ulac l'ascenseur, ad s-tiniḍ ad nṣubbeɣ. Ha, aɣelluy-nni, aɣelluy n tqacuct, wigi dépassin les bornes, des limites. D aɣelluy n ṣṣeḥ, soit s uqerru, soit s weɛrur, soit s iqejjiren, soit ɣef uɛebbuḍ. Ur teẓriḍ amek anda ad d-tegriḍ. Acu la civière ara k-yeččen? Ma d tin a lmut, neɣ d tin a les handicapés. Voilà, donc, s-nini kra n werbaɛ. Tewwḍem ar tqacuct. Tewwḍem. Tewwḍem ar tqacuct. Mliḥ, mliḥ. Meɛna nnig taqacuct, yella kan uɣelluy. Alors, llan wid yewwḍen taqacuct, llan wid yewwḍen au sommet s wayen yelhan. Ssnen amek ad ṣubben, ssnen amek ad sfehmen, ssnen amek ad dersen. Mais wigad-agi iḥeqqren lɣaci, ur nettmeyyiz ara i ddunit-nsen amek i ilaq ad tili, ttaɣen-tent mliḥ mliḥ. Ayɣer i wen-d-nniɣ annect-a? Walaɣ kra n les lives d Leqbayel, ils sont contre la division. Ils sont contre la division. C'est-à-dire que c'est les Kabyles qui veulent la division. Ar ass-a, gumma ad ikcem lmux-nsen belli c'était eux qui ont divisé, qui ont poussé les Kabyles à diviser. C'est eux qui ont formé le cerveau d'un Kabyle à être loin de ce dictateur, de ce colonisateur qui essaye à ɣ-yerkeḍ, donc à ɣ-diviser gar-aneɣ. En plus, Aɛrab d Aɛrab, mačči d Aɛrab nekkini. Aqbayli d Aqbayli. Ur zmireɣ ad uɣaleɣ d Aɛrab. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Dagi kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi. Lfahem ifhem, ma d taɣaṭ ad tewhem. Ma d aɣyul, d acu ara yexdem? Wellah ma ẓriɣ. Tanemmirt.